peatükk, 17. salm. Ma räägin edasi meelevallast, uskliku meelevallast. See on teema, mida tegelikult, kui aus olla Kristuse ihus, ei räägita tegelikult alati piisavalt. Ja väga sageli kristlased lasevad probleemidel, lasevad ka kuradil endast üle sõita ja nende elus lihtsalt juhtuvad asjad ja te ütlevad, mis mina saan teha ja lihtsalt elu toob siukseid asju ja ikka tuleb siukseid asju ikka ette. Tegelikult küsimus on selles, mida sina lased. Ja me peame aru saama seda, et me oleme kutsutud valitsema. Amen. Ja vaata Efesastele 1. peatükk ja 17. salm. Nüüd Paulus palub siin ühe palve selle koguduse eest. Nüüd miks Paulus palub seda? Sellepärast, et ta usub, et ta ka saab seda, mida ta palub. Amen. See on ka üks väga oluline element. Kui sina ka palud midagi, siis sa ei palu sellepärast, et kõlada kellelegi teisele vaimulik. Vahest mõned inimesed paluvad sellepärast, et nad tahavad, et nende palve oleks väga kuidagi süke kõrgelennuline. Ja ma isegi olen olnud kunagi mingis situatsioonis üksel koosolekul, ma ei hakka ütlema sulle, kus see oli ja mis see oli. Aga kus põhimõtteliselt vennad vaimulikud esitasid üksteisele palveid ja põhimõtteliselt see käis selles, et kui vend vaimulik palus sinu eest, siis sina pidid tema eest ka vastu paluma midagi viisakat. Saad aru, nagu see on süke, kui keegi ütleb kellegile midagi toredat ja viisakat, siis sa tunned, et sa peaksid ka nagu midagi vastu toredat ja viisakat ütlema. Nüüd palve ei ole selleks mõeldud, et midagi toredat ja viisakat öelda. Sa võid ikka toredat ja viisakat öelda inimestele, sest pole midagi halbu. Aga palvet ei pea selleks kasutama. Palve on selle jaoks, et me palume midagi ja me tahame seda saada ja me usume, et me saame seda ka. Ja meil on Jumala sõna alus selleks ka. Ja siin Paulus palub siis üks asja, ütleb, et meie issanda Jeesu Kristuse Jumala au isa teile annaks tarkuse ilmutuse vaimu tema tunnetamises. Ja valgustaks teie südame silmad, et te teaksite, mis lootus see on, milleks ta teid on kutsunud ja mis on tema pärand ja aurikkus pühade sees. Ja mis on tema ülemäära suur vägi meie suhtes. Ja mitmed tõlked lisavad juurde ka meie sees. Et ta palub, et me teaksime, missugune on see ülemäära suur vägi, mis on tegutsenud meie sees ja meie suhtes. Milline vägi? Ta hakkab kirjeldama. Siis kes me usume tema jõudugõuse mõju, millega ta on olnud mõju Kristuses, kui tema surnust üles äratas ja pani istuma oma paremale käele taevas. Niisiis, see vägi on sinust tegutsenud ja tegutsemaas, mis oli tegutsemas Kristuses, kui ta äratati surnust ülesse. Amen. Ja siis vaata, mis ta edasi tegi. Ja pani tema istuma paremale käele taevas. Nüüd parem käsi ja see positsioon räägib alati meelevalla positsioonist. Vahest sa oled ka juba kuulnud, keegi ütleb niimoodi, et ma olen selles firmas, ma olen bossi parem käsi. Siis see räägib, millest ta räägib, sellest samasse võetud ongi tegelikult. See räägib kellestki, kes on väga olulisel kohal ja kes on esindamas ja kes on nii-öelda siis ka teatud positsioonis väga olulisel kohal. Kas pole nii? Ja nüüd sa räägib siin sellest ka. Ja siis ta ütleb, et kõrgele üle kõige valitsuse ja võimu ja väe. Nüüd see sama paremal käel olles pandi tema kõrgem üle kõige valitsuse ja võimu ja väe. Ja üle iga nime. Nüüd selle ma tõin just eraldiselt välja, sest et meid on pandud ka, me oleme siis Kristuses. Ma võin juba öelda ette, meid on ka pandud sellesse positsiooni kõigi kurjade vaimud üle, see on see, mida ta siin pikalt nimetanud, erinevad valitsused ja võimud ja väed, ja siis ta ütleb üle iga nime, igal asjal meie ümber, mis on materiaalne asi ja isegi mitte materiaalne asi. Nendel asjadel on nimed. Ja sul on meelevald nende asjade üle antud. Haigustel on nimed ja sul on antud meelevald nende üle. Rahal on ka nimi mingis mõttes. See summa on ka nimi, eks ju, või see kogus on nimi tegelikult mõnes mõttes. Ja sul on antud meelevald selle üle. Amen. Ja erinevate muude asjade, isegi esemetel on nimed. Ja sul on antud meelevald ka esemete üle. Mis asju esemete üle, mul on antud meelevald. Jeesus ütles, et sina võid öelda mäele, tõuse paigast ja lange merre. Mägi on ka ese või asi või iganes, kuidas nimetad seda siis. Ja sul on antud meelevald. Ja ta näitas seda, ta ütles viigipuule, ärgu sinust keegi enam vilja söögu ja see viigipuu kuivas ära. Selle nii-öelda viigipuu elu ei lõppenud sellega. Miks pärast? Sest et Jeesus ütles midagi välja usus ja meelevallas. Nüüd
vaata üle iga nime, mida nimetatakse mitte ainult selles, vaid ka tulevases maailmas ja asetas kõik tema jalge alla ja pani tema kõigi asjade üle peaks kogudusele. Niisiis, käin igaks juhuks üle, võib-olla kõigil ei ole see meeles. Kas oled märganud? Jalad on mille küljes? Keha küljes, ihu küljes. Ja pea on kus kohas? Ka ihu küljes. Kui Jeesus oli peaks kogudusele ja kõik pandi tema jalge alla ja meie oleme Kristuse ihu, siis kelle jalge all on siis kõik, ka meie jalge all. Amen. Järelikult, kas sa võid öelda julgelt seda sama, et ka sina oled selles kohas. Ja meil on siin tagapool ka kirjakoht, kus on öeldud, meid on pandud taevalikku olukorda kõige kõrgemale, siis üle kõige valitsuse võimu ja väe. Meid on pandud, sina oled pandud sinna sellesse kohta. Ja siis ta ütleb, siis peaks kogudusele, kes on tema ihu, selle täius, kes kõik kõiges täidab. Nüüd, täna ma lähen tegelikult ühte teisse suunda natuke sellega ja räägin ühest olulisest alast ja see ala on alistumine. Nüüd, kas sinu elus on olnud situatsioone, kus sa oled kasutanud meelevalda, oled käskinud millegil kaduda, oled käskinud millelgi lõppeda ja mitte mingit tulemusi? Nüüd, ma ei saa sulle võib-olla ühest diagnoosi anda, miks mitte mingit tulemusi ei olnud. Aga ma annan sulle ühe võimaliku elemendi või ühe asja, mis on alati vajalik kindlasti kontrollida. Ja see on isegi ennem vaja paika panna. See on see, millest ma täna räägingi. See ongi alandlikkus ja ka sõnakuulelikkus, mõnes mõttes on ka sellega seotud. Ja lähme Jakobuse 4.6. Ja siin, täna tegelikult ma kasutan kindlasti väga palju sulle tuttavaid kirjakohti. Aga Jumala sõna korduv kuulamine on see, mis toob sinule ilmutused ja arusaamise. Jakobuse 4.6 ütleb, aga ta annab veel suuremat armu. Kiitus Jumal. Jumalal on sinu jaoks veelgi suurem arm valmis pandud, kui selle tänasel päeval on sinu elus tegutsemas. Sellepärast kiri ütleb, Jumal paneb suurelistele. Nüüd me tänasel päeval sükest sõna ei kasutame, siis tegelikult see sõna on uhke. Uhketele vastu, aga alandlikele ta annab armu. Niisiis, kas uhke või alandlik? Need on siis vastandid tegelikult. Ja nüüd ta ütleb, et ta annab alandlikele armu. Ja siis ütleb, siis alistuge Jumalale. Nüüd, kus on see rõhuasetus? Ma võiks ka niimoodi ütleme, siis teie alistuge Jumalale. Nüüd, vahest mõni inimene palub, et Jumal, tee mind alandlikuks. Nüüd see kõlab vägagi vaimulikult. Tegelikult sina pead selle otsuse tegema. See on otsuse küsimus. Jumal ei tee seda sinu eest. Amen. Sinu otsus on see, et mina otsustun alanduda ja mina otsustun alistuda. Nüüd, mis see tähendab alistamine ja ka alandlik olemine? Nüüd, sellega on seoses üks väga vale mentaliteet kristlaste seas levinud. On see, et arvatakse, et alandlikkus on alati see, et ma üritan ennast teha nagu madalamaks nagu muru, nagu öeldakse vahest. Ma ei ole viskit väärt, ma ei kõlba millekski ja siis otsitakse isegi piiblist kirjakohti välja selle kohta. Ja täna me ühte näiteks vaatame ka neist. Ja mitte isegi ainult selle koha pealt, veel ühe teise asja koha pealt. Ja kus öeldakse seda, et kasutatakse sükest väljendit, issand, ma ei ole väärt, et sa seda mulle teeksid. Nüüd, me peame alati teadma, kui me leiame isegi midagi sellist piiblis, siis miks need inimesed ütlevad seda? Nüüd ma ei taha endast ette minna, aga alistumine ja alandlikkus ei ole enda madalamaks tegemine, vaid see on see, et sa tead, kes sa oled Kristuses ja tunnustad seda, mida Jumal ütleb sinu kohta. Amen. Ehk siis sa alistud tema sõnaga. Kui tema ütleb, et sina oled rohkem kui võitja, aga sinu eluolukorrad ütlevad teistmoodi, sinu kogemused ütlevad teistmoodi, sinu sõbrad ütlevad teistmoodi ja kogu elu oled sa olnud üks läbikukkuja ja käpard. Siis alandlikkus on see, et sina ütled, isa, sinu sõna ütleb, et ma olen rohkem kui võitja. Ja ma ei vaata nende inimeste peale, ma ei vaata oma kogemuste peale, sest et sina oled mind teinud uueks looduks ja sina oled teinud minust rohkem kui võitja.
Mis see tähendab? See tähendab seda, et nagu öeldakse, mõni lihtsalt võidab, aga sina oled rohkem kui võitja. Amen. Seda, et nagu öeldakse, igal juhul võidad. Igas situatsioonis võidad. Kas alati või? Aga vahet ja vahel elus juhtub ju asju, kus ei ole alati kõik võidukas. Nüüd seda ei ole piibel ütlemas muuseas. Seda võivad inimesed öelda, aga elukogemused on ju sellised, me ei saa ju nagu niimoodi oodata, et kõik alati hästi läheb. Nüüd Jumala sõna on see, mis on tõde ja nüüd alandlikkus ongi see, et jah, eluolukorrad võisid olla sellised või teistsugused või kolmandad sugused, aga mina kavatsen uskuda Jumala sõna üle olukordade. Ja ma ei kavatse käia selle järgi, mis on mu tunded, mu emotsioonid või inimeste kogemused. Ja see on siin probleem ka tegelikult, vahet ja vahel inimesed just ütlevad, et aga minu elu lihtsalt näitab seda ja mis iganes. Aga tegelikult sul tuleb alandlik olla Jumala sõnale ja see ongi alandlikkus. Ma alistun sellele sõnale, ütlen, et sinu sõna ütleb nii, mitte ma ei alistu probleemidele, ma ei alistu kogemustele, ma ei ole kuuletumas nendele asjadele. See on üks asi, mille suhtes vahest kristlased ei ole piisavalt järjepidevad. Mis ta ütles siis? Siis alistuge Jumalale. Nüüd aga mida tähendab ka alistumine Jumalale? Täna vaatame seda natuke rohkem veel. Ja siis ta ütleb, seiske vastu kuradile, siis ta põgeneb teie juurest. Kui sa märkad, nüüd see järjekord ei ole juhuslik siin. Kõigepealt ta ütleb, kõigepealt alistuge Jumalale. Nüüd, kui me räägime kuradile vastu seismisest ja käsime, või räägime isegi kurjade vaimudele, ütleme, anname käskluse käsimine lahkuda või siis ka kasutame oma meelevalda üle iga nime, siis selleks me peame, mis me peame tegema? Me peame olema alistunud Jumalale. Ja see ei ole mitte ainult selles hetkes, vaid see peaks olema üks elustiil, kus me elame. See on see, kus me oleme. Vaatame, ma siin kogu aeg vihjasin sellele kirja kohal, ma pean sinna ikkagi minema. Mattuse 8.5. Nüüd see on üks näide ühest mehest, kes tuleb Jeesuse juurde ja kes kasutabki just sellist fraasi, ma pole väärt. Mattuse 8.5. Ta ütleb, aga kui Jeesus saabus Kapernauma, tuli tema juurde sõjapealik. Palus teda ning ütles, issand, minu poiss on kodus halvatuna maas suures valus. Et sa täpselt aru saaksid, kasutab väljendit poiss, tegelikult tuli tegemist siis tema teenriga või sulasega. Jeesus ütles temale, ma tulen ja teen ta terveks. Aga sõjapealik kostis ja ütles, issand, mina pole väärt, et sa mu katuse alla tuled, vaid ütle ainult sõna, siis mu poiss paraneb. Nüüd ma teen korra pausi. Kui sa leiad sellise fraasi, ta ütleb, et ma pole väärt, et sa minu juurde tuled. Miks ta seda ütleb? Kui sa uurid tema tausta, siis sa saad aru, ta ei ole osa Jumala rahvast. Kellele siis Jeesuse teenistuse ajal kuulus ikka Jumala tõotused, kellel oli leping Jumalaga. Ja nendele, kes ta nimetab piibel ka paganateks, tol hetkel ei olnud lepingut Jumalaga. Amen? Tal ei olnud Jumalaga lepingut. Ja see on see asi, mis Jumal tegelikult meile tänasel päeval on andnud lepingu Jumalaga. Nüüd see on see põhjus, miks ta ütleb, et ma ei ole väärt. Sest et ta tunnustab sellega seda positsiooni, kus tema sel hetkel oli. Nüüd kui sina lähed Jeesuse juurde, justkui piltlikult, siis sina ei pea ütlema, ma ei ole väärt, vaid sina pead ütlema seda, kus kohta Jumal sind on pannud. Jeesus, sina oled maksnud oma eluga minu eest. Sa oled pidanud mind ülimalt väärtuslikuks, oled andnud kõige kallima hinna minu eest. Sina oled kandnud minu haigused, oled kandnud minu tõved. Amen. Järelikult ma olen väärt tänasel päeval. Mitte oma tegude tõttu, mitte oma saavutuste tõttu, mitte isegi oma tubliduse tõttu, mitte isegi sellepärast, et ma ei ole kunagi eksinud, vaid sellepärast, et sina oled mind lunastanud, sina oled mind puhtaks teinud, sina oled mulle minu eksimused andeks andnud. Amen. Ja ma võin tänasel päeval öelda, ma olen väärt, et sa tahad mind terveks teha.
kõige selle pärast, mida Jeesus on teinud. Nüüd tema räägib oma positsiooni, nüüd sina pead rääkima ka oma positsiooni. Ja see on see, mille baasil sa tuled tema ette. Ja nüüd, kui ta ütleb, et ma ei ole väärt, ta tunnustab oma positsiooni, ma ei ole osa Jumala rahvast, aga siiski, nagu öeldakse, see on võimalus. Ja vaata, mis see võimalus on. Ta ütleb siis 8. salmi loen uuesti. Sõjapealik kostis ütles, issand, mina pole väärt, et sa mu katuse alla tuled, vaid ütle ainult sõna, siis mu poiss paraneb. Nüüd, kas sa märkad, ta selgitab lahti, miks ta niimoodi ütleb, see mees. Sest ma isegi olen inimene valitsuse all ja minu käsu all on sõjamehi. Ja kui ma ütlen ühele, mine, siis ta läheb ja teisele tule, siis ta tuleb ja oma orjale tee seda, siis ta teeb. Ja sõna ori tegelikult siis võib-olla oleks parem tõlgitud, sulane tegelikult. Nüüd üks tõlge, mis ma väga sageli kasutan, see passion tõlge, ja tegelikult võib-olla mõned teised ka, ütlevad selliselt selle esimese fraasi. Ma olen meelevalla all. Ehk siis või siin ta ütleb, et ma olen inimene valitsuse all. Ma olen meelevalla all. Nüüd, kas sa märkad, millise meelevalla all? Kui ma olin sõjapealik ja me saame aru, et ta ei ütle, et ta on kuningas, siis järelikult ta on kellegile allumas. Ja tänu sellele, et ta on kellegile allumas, ta võib ütelda siis oma sõdurile või ka oma sulasele, tee seda, mine sinna. See on see põhjus, miks ta võib seda teha. Ta on meelevalla all. Me oleme siin kasutanud seda näidet ka politseist. Ma arvan, sa oled kokku puutunud ikkagi politseiga. Nüüd politseinik, kui ta, ütleme, on liikluspolitseinik, näiteks seisab seal auto tee ääres, siis kui ta oleks seal, ütleme, täiesti tavalise inimese riietuses, mitte mingit vormi ei kannaks, politseiautot ka kõrval ei oleks, midagi nähtavat ei ole, ja ta sirutaks käed ja tahaks sind peatada, siis sa ei pea peatuma. Miks pärast? Sest et ta lihtsalt on võib-olla üks, kes lihtsalt autosid peatab ja tahab teise punkti kuhugi sõita, hääletaja. Aga nüüd, kui tal on see vorm seljas ja ütleme ka seal võib-olla on politseiauto kõrval isegi ja ta nüüd sirutab käe, hakkab toimima tema meelevald. Nüüd, kust ta selle meelevalla sai? See on antud talle riigi poolt või siis ütleme ka selle asutuse poolt, kus ta tööl on. Kas pole nii? Ja samas ta tohib seda kasutada meelevald. Nendel on väga detailsed ja väga põhjalikud reeglid, kuidas, millal ja mismoodi nad võivad siis autosid peatada ja mismoodi nad peaksid tegutsema. Kus neil on antud? Nende selle ametkonna poolt või siis ütleme üldisemalt mõttes, ütleme siis riigi poolt on antud see volitus neile. Niisiis, ta saab kasutada meelevalda, sirutada oma käe ja peatada seda autot tänu sellele, et riik on tema selja taga või tema ametkond on siis tema selja taga. Kas pole nii? Ja see meelevald töötab. Kui ta sirutab käe ja auto ei peatu, siis ta rakendab ka jõudu. Ja tal on selleks volitus antud jällegi. Ja samamoodi on ka sinuga. Sinu meelevald ei tööta sellepärast, et sina sirutad käe. Mitte sellepärast, et sina ütled sõna, vaid sellepärast, et Jumal on sinu selja taga. Aga ta on sinu selja taga siis, kui sa oled väga selgelt näidanud, et sa oled talle alistunud. Nüüd see on väga oluline mõista seda, see on väga selge asi ja me näeme siin, tegelikult me jookseme sinna teemasse ka natukene, on sükest kolm sükest väga olulist ala. Kindlasti me võiksime mõningatele teha veel oma alati väiksed alad ka, kus sa peaksid olema alistunud Jumalale. Esimene on siis see, et sa oled alistunud Jumalale ja tema sõnale. See, mis tema oma sõnas sul on ütelnud, sa ütled jah ja aamen ja sa otsustad selle järgi teha. Nüüd see on tegelikult ka isegi mõne inimese jaoks ka oma ettevõtmine. Aga see hakkab tegelikult kõige esimesena peale just sellest, kui inimene palub selle nimetatud patuse palve, siis üks osa sellest peaks olema. Ma ei tea, kas alati seda pannakse sinna sisse, kuidas keegi seda teeb, aga mina olen alati seda öelnud ka inimestele just, et nad
Nad peaksid tunnistama Jeesust kui oma issandat. Et see on väga oluline. Mis see tähendab? See tähendab seda, et nad tunnistavad tema meelevalda oma elu üle. Või mõni kasutab väljend, et ma annan oma elu Jumalale või ma annan oma elu Jeesusele. Et see ongi, mis see tähendab annad. See tähendab seda, et sa annad oma meelevalla ja tema astub sinu elus meelevalla positsiooni, sa otsustad talle kuuletuda ja alistuda. Et see ei ole küsimus see, et nüüd ma liitusin selle kogudusega. Mis muidugi on ka üks osa piiblist sellest asjast, mida Jumal sõna õpetab. Aga see on just seesama, et ma otsustasin kuuletuda talle. Milles? Kõiges. Kui tema sõna ütleb midagi, siis ma ütlen jah ja amen. Saan kristlaseks ja leian piiblist. Piibel ütleb, tooge kogu oma kümnisvara aita. Ma ütlen, isa, sinule kuulub minu elu ja selle ma toon sulle. Ma ei hakka küsima seda, et no see on ju nii palju ja see on ju, kuidas nii palju on võimalik ja mis iganes. Just Kai ühe inimesega rääkis, kes ei ole karismaatilise koguduse liige, üks natukene traditsionaalsema koguduse liige, kus ei ole kümnise maksmine eriti suureks praktikaks. Ja ta kui kuulis seda, et meil on kuskil 35 inimese ringis koguduses ja nad maksavad mõlemale meile palka. Ta ütles, et mis moodi see võimalik on? Siis need inimesed peavad ikka väga tõesti suured andjad olema. Ja nad on andjad. Aga sellepärast, et väga suur osa kristlastest ei maksa oma kümnist oma kogudusse. Tähendab, nad ei maksa üldse seda kümnist. Miks pärast siis on igast põhjused, no aga see on ju nii suur summa. 10%. See on ju nii palju. Ja mõtle, kui inimesel on lausa veel, ta on pensionär ja tal on nii väike sissetulek ja ta peaks veel 10% sellest kogudusse andma. Mida ütleb piibel? Ta ütleb, et kui sa tood oma künnise, siis tema valab sulle õnnistust küllastuseni. Kas sa märkad, ma tsiteerin seda mälu järgi seda kirja kohta, võid ise otsida üles, see on Malaki 3. peatükis. Kas sa märkad selles kirja kohasel kirjutatud, ta valab sulle raha küllastuseni? Ma ütleb, no siis ei ole mõtet ikka seda tuua üldse. Ta valab sulle midagi paremat. Õnnistust küllastuseni. Ja meil on õpetussõnades kirja koht, mis ütleb, et see on Jehova õnnistus, mis teeb rikkaks. Amen. Ja oma vaev ei lisa sellele juurde. Me näeme seda, et tegelikult selle kaudu tuleb, aga see õnnistus ei ole mitte see, et nagu öeldakse, kui sa tuled pühapäeval kogudusse ja kohtad taas kaas Kristust, ütled, issand õnnistagu sind. Ja siis sa oled midagi väga toredat ja väga vaimulikku ütlenud ja kunagi ei mõtle, mis sa üldse ütlesidki. Et see on see kristlik tere. Ei, see ei ole kristlik tere. Abrahamile Jumal ütles ka, ma õnnistan sind, et sa oleksid õnnistuseks ja me näeme ja ta kuuletub Jumalale ja läheb, teeb seda ja siis tema kohta öeldakse ja ta oli rikas, ta oli väga rikas, hõbeda, kulla ja karja ja kõiki asjade poolest. Mis asi oli seda teinud? Seesama õnnistus, mis Jumal oli pannud tema ellu. Amen. Ja see on see ka, mis on sinu elus, kui sa oled maksmas künnist. Ja see puudutab palju rohkem kui ainult sinu rahakotti. See puudutab kogu sinu elu ja sinu elus on vägi eduks. See on hea definitsioon sõnale õnnistus. Vägi eduks on sinu elus. See on sinu elus. Kiitus Jumala. Sa pead seda julgelt ütlema. Kui sa oled künnise maksja, siis sa oled alistunud Jumalale ja sul on meelevald ja ka kohustus lausa. Kui see midagi on vastupidi, kus ei ole vägi eduks nähtav, siis sul on meelevald ja õigus käskida sellel lõppeda. Kui kuskil on puudus, kui kuskil on segadus, kui sul on kuskil probleemid või mis iganes erinevad asjad kelkivad ülesse, siis ei ole, no mis ma saan teha. Ei, nüüd sa kasuta meelevalla, sest sa oled alistunud Jumalale, nagu Jumal on ütelnud, ta on andnud mulle meelevalla, sellepärast, et ma olen alistunud talle, maksnud oma künnise ja ma käsin sellel puudusel kaduda. Ja ma käsin sellel probleemidel kaduda, ma käsin nendel haigustel kaduda, ma käsin nendel segadusel kaduda, sest et mul on antud meelevald ja mind on pandud sellesse positsiooni. Amen. Miks ma lähen kõva häälseks, sellepärast, et vaete vahel sa pead aru saama, et meelevald on midagi väga konkreetset ja väga selget, mis on sinu kätte usaldunud. Sa ei pea sellega nagu olema üks, ikka see paha laul tuleb meelde, ei me ette tea ja mis iganes. Vaid sa pead minema, võtma selle sihikule ja mitte nõustuma. Amen. Ise kui sa oled kümmise maksnud, kurat on tulnud varastama. Varas ei ütle sulle, et kuule, tead, ma tulen täna õhtul
ronin sul elamisse sisse ja virutan sul selle asja ära, et kuule, pane ennast valmis. Ei. Ja ta ei ütle seda sulle. Seepärast kuradid võreldaksegi vargaga. Ta üritab kohale ronida, otsida võimalust, otsida situatsiooni, otsida asja, kus saaks sisse ronida ja ära hiivata ja minema panna kiiresti. Aga sina pead olema see, kes on valvel ja kasutama oma meelevalda ja kui ta välja ilmub ja kui mingisugune probleem kerkib, kui mingisugune segadus kerkib, mingisugune haigus kerkib, mis iganes veel kerkib, siis Jeesuse nimel ma olen alistunud Jumalale ja ma seisan vastu kuradile ja ta põgeneb minu juurest. Juba seesama kümmise kirja koht on piisav materjal sinu jaoks, et sa oled alistunud Jumalale. Ma hakkasin sellest peale, et tegelikult see alistumine on siis just Jumala sõnale alistumine. See on see, mis sind paneb sellesse meelevalla positsiooni. Ja see mees oli sellele pihta saanud. Ta oli alistunud. Nüüd me näeme, tema viitab ka just sellele, et ta oli alistunud ka inimestele, kes olid tema üle. Ta ütleb, inimestele. Meil on demokraatlik ühiskond. Mina ju tean, mis mina teen ja mina ei pea kõigi inimest kuulama. Nagu üks inimene kunagi ütles ka, aga tõsistes asjades korrigeerisin tema suhetes ja asjades, ütles, et sina ei ole see, kes ütleb mulle, kellega mina võin läbi käia. Igaüks otsustab oma asju. Ja ma ei saa sundida kedagi. Aga inimesed, nagu öeldakse, astuvad vahest meelevalla positsioonist välja ja teevad seda, mis nad tahavad. Aga nad ei kaota seda, et nad saavad teha mis iganes. Nad kaotavad ka oma meelevalla, sest kui sa ei ole alistunud nendele, kes on pandud sinu üle, siis ka sinu enda meelevald ei tööta. Ja see puudutab ka inimestele alistumist. See ei ole väga populaarne asi alati inimestele, aga see on piiblis sees. Ja me näeme, ta ütleb, et tänu sellele, et tema on meelevalla all. Ma loen uuesti sulle, vaata, 9. salm, sest ma isegi olen inimene valitsuse all. Või nagu siis ma tõin välja, Pärsson telge tõi siis, et ma olen inimene, kes on meelevalla all. Ma olen inimene valitsusel ja minu käsu all on sõjamehi. Kas sa märkad, kuna ma olen ise meelevalla all, siis tänu sellele minu käsu all on sõjamehi, inimesed, kes on minu meelevalla all. Ja sellepärast ma võin oma meelevalda kasutada, et ma olen ise meelevalla all. Mitte sellepärast, et mina lihtsalt tahan, võtan pähe. Üks asi ka, me peame aru saama seda, kui me oleme kristlaseks saanud ja üldse ka Jumala riigis, ei ole sellist asja nagu anarhiat. Mis asi anarhia on see, et nagu ma ei allu kellegile. Või mõni ütleb, et ma tahan vaba olla, täiesti vaba kõigest. Mitte miski ei kontrolli mind, mitte miski ei saa mind mingi raame panna. Ma olen vaba anarhia igat pidi, nii öeldakse. Sükest asja Jumala riigis ei ole olemas. Mõni inimene mõtleb, et ma ei hakka sinna kristlaseks ronima, et siis ma saan vaba olla, teha, mis mina tahan. Kõige naljakam on see, et need inimesed on kaugel sellest, et nad on vabad. Nendel on see, mõndadel inimestel, ma ei saa öelda kõigil, on see üks mingisugune kõrs on suus. Ja siis on selline tunne, et nagu, kas see nagu oleks see, kes keda tõmbab? Kas see inimene tõmbab seda tegelikult see suitsust juttu saad aru, kas inimene tõmbab seda suitsu või see suits tõmbab teda? See inimene arvab, et tema tõmbab suitsu, aga tegelikult see suits kontrollib teda tegelikult. Ja ta ei ole üldse vaba. Sest et ta ei suuda, nagu öeldakse, ma ei taha midagi paha, inimesed ei tunne Jumalat, inimesed, mehed, kes meil teevad seal maja peal tööd ka, seal mõnel on, nagu öeldakse, see, ta ei suuda isegi tööd teha, tal on töö ajal ka isegi suits suust, ta laseb puuriga, seda aru, inimesed nad ei suuda, nagu öeldakse, ilma olla selleta. Ma saan aru vahest, võib-olla keegi kunagi on olnud selles kohas ja sa oled tulnud sellest sõltuvusest välja, kiitus Jumalale. Amen. Ja kui keegi kuskil on ka maatlemas, ma loodan mitte siin ruumis, aga võib-olla keegi vaatamas on, siis Jumal tahab vabaks teha inimese sellest. Amen. Sest et Jumal ei ole loonud sind mingisugust asja imema, tossu ime. Olgu see kas või kaasaegne variant sellest keemilisest tossust, mis iganes, mis võib-olla isegi kohati võib hullem olla isegi. Ja ma ütlen tõsiselt seda. Ka isegi kui sa oled lapsevanem, selgitama lastele, et see ei ole nagu öeldakse see, mis sa üritakse jätta mulje, et see on nagu kuidagi neutraalsem, see ei ole midagi viga.
Nad ei tea ise ka, mida nad sisse tõmbavad. Kõige hullem ongi selle juures, sest puudub nii-öelda selle asja nii-öelda ajalugu kui selline, et keegi oleks seda testinud ja nüüd hakkavad asjad alles välja tulema ja tegelikult võivad olla kohati palju hullemad asjad kui isegi veel tavaliselt suitsetamisel. Aga olgu sellega, kuidas on. Et iga asi, Jumal ei ole, kus ma tean, et Jumal ei ole sind suitsetama loonud? Ma ütlesin, sul ei ole utsu kohta ühte kirja kohta. Sellest tean, et sinu nina on allapoole tehtud ja Jumal teab, et korstnad peavad olema ülespoole keeratud. Kui ta oleks mõelnud seda, et nagu oleks sina pead suitsetama, siis oleks sinu nina teistpidi keeranud ja selle nina sõrl läheks ülespoole ja tost tuleks ülevalt poolt välja. Okei, see ei ole kirja koht. Väike minu fantaasia, aga natuke olen korstnatega kokku puutud. Aga okei, aga igal... Jumal ei ole sind loonud suitsetama ilmselgelt ja see oli tema plaan ja see me ei pea millestki sõltuma ja kinni olema hoitud. Nii et Jumal tahab, et sa võiksid käia piibellikus vabaduses, aga see tegelikult tähendab alati ka alistumist. Alistumist nii Jumalale kui ka alistumist ka inimestele, kes on sinu üle pandud. Vaatame korra, lähme Rooma kirja 13. peatükki. Me räägime alistumisest Jumalale ja räägime sellest, et sinu meelevald töötab tänu sellele, et sa oled alistunud. Rooma 13.1 ütleb. Iga hing olgu allaheitlik valitsemas olevaile ülemustele, sest ülemust ei ole muud kui Jumalalt, kus neid on, seal on nad Jumala poolt seatud. Kes nüüd ülemusele vastu paneb, see paneb vastu Jumala korrale, aga kes vastu panevad, saadavad enese peale nuhtluse, sest valitsejad ei ole hirmuks headele tegudele, vaid kurjadele. Kui sina aga ei taha tunda hirmu ülemuse ees, siis tee head ja siis sa saad temalt kiitust, sest tema on Jumala teener sinu heaks, aga kui sa kurja teed, karda, sest ta ei kanna mõõka asjata, ta on Jumala teenija, kättemaksja nuhtluseks sellele, kes kurja teeb, siis on tarvilik olla allaheitlik mitte ainult nuhtluse, vaid ka südametunnistuse pärast. Nüüd tänasel päeval, nagu öeldakse, meie seadusandjad või ütleme korrapidajad või ütleme ka isegi mõttes ka politsei ei kanna päris mõõka üldreeglina, kui ei ole mingid, mis iganes, meil on vist paar mingit erisituatsiooni, kus nad seal paraadil vist kannavad paari mõõka, aga üldreeglina ei kanna meie sõjaväelased mõõka. Nüüd tol ajal nad kandsid seda. Nüüd milleks oli mõõk mõeldud? See oli väga selgeks karmiks jõu kasutamiseks ja mitte lihtsalt isegi jõuks, oli tegelikult nii-öelda vastavalt reeglitele ka isegi surmamiseks nii-öelda. Nüüd, kui sa vaatad seda kirja kohta, sa võid aru saada, et me võime väga samasugusesse raamistikku panna ka meie politsei tegelikult ja ütleme kogu selle süsteemi kui sellise korrasüsteemi. Ja ta ütleb, et me peaksime olema allaheitlikud ka riigi poolt seatud korrale. Nüüd meie riigis on päris palju erinevaid ka seadusi ja asju, millele me peame alistuma. Ja päris mitmeid on võib-olla, mis isegi ei ole väga alati sümpaatsed. Nüüd me peame ühe asja siin veel ka paika panema. Kas sa märkad, ma hakkas seda kirja kohta välja otsima, tsiteerin sulle. Aposttegudes, see on kuskil, see on 3. peatüki lõpus, on Peetrus ja Johannes, nad on kuulutamas Jeesusest. Üks mees sai seal just halvatu sai terveks ja nad kuulutavad seal inimestele Jumala sõna ja inimesi tuleb päästmisele ja siis need nii-öelda ülemused võtavad nad kinni, ööseks panevad vangi ja järgmisel hommikul toovad välja ja kuulavad neid üle siis, et mis te on ja mis te kuulutasite, mis sinni sündis ja mis iganes. Ja nad ei leia nagu mingisugust tõsist probleemi nende juures, et nagu midagi neile teha, aga nad saavad aru, et nad ei saa lasta neil kuulutada sellest Jeesusest ja sellest ülestõusmisest ja nendest asjadest. Ja nad keelavad neil kuulutada Jeesusest. Ja nüüd Peetrus ja Johannes ütlevad neile, keda me peaksime kuulama, kas teid või Jumalat. Nüüd nad ei sõima nende nägusid täis, nad on nendega viisakad ja välja peetud, aga nad ütlevad seda, et Jumal on väga selgelt öelnud meile seda, me peaksime kuulutama ja me peame temale kuuletuma ja nad lähevad ja kuulutavad edasi. Ehk siis
nad eirasid riigi seadusi. Miks pärast? Et neil ei meeldinud need. Neil ei sobinud need. Ei, need läksid vastuollu Jumala sõna printsiipidega. Nüüd see on üks väga oluline asi, me peame seda mõistma, see on ka natuke laiemalt, kui me räägime alistumisest ja allumisest inimestele, kes on sinu üle, siis need samad asjad, mis need inimesed sinult ka nõuavad või mis nõuded nad sulle esitavad, need peavad kooskõlla minema, millega Jumala sõna printsiipidega. Nii sina ei pea alluma ja alistuma ka isegi riigi poolt esitatud nõuetele, mis on vastuolus Jumala sõnaga. Amen. Sest et kui sinult keegi inimene nõuab midagi, mis nii-öelda on vastuolus Jumala sõna printsiipidega, väga selgel kujul peaks olema, see muidugi nähta, see ei saa ähmane asi olla, siis see on see koht, sa pead ütlema, ma pean alistuma Jumalale. Niisiis, me alistume, võiks öelda sükse väljendiga siis, neile, kes on meie üle pandud, kui need asjad on nii-öelda kooskõlas Jumala sõnaga. Amen. Kui need ei ole kooskõlas, siis me ei peaks alistuma. Siis me ei peaks kuuletuma. Meil ei ole kohustus seda teha. Nüüd selliseid situatsioone võib tulla ette, me näeme tegelikult läbi Vana Testamendi ka. Meil on päris mitmeid olukordi. Näiteks Mooses oli sündinud ja tolleaegne riik, kuningas oli andnud käsu kõik need Heebrea soost poistlapsed, kes olid siis selles samas vanuses, tappa. Mida nad tegid, tema ema ja tema lähedased siis? Nad ei kuuletunud sellele seadusele. Miks pärast, sest see oli vastuolus Jumala sõna seadustega. Amen. Ja nad eirasid riigi seadusi. Ma kasutan meelega just sellised väljendid, et see natukene mõtlema panna. Kui need olid vastuolus Jumala sõna printsiipide. Amen. Nüüd sa küsid, aga kas riik või ütleme riigi kontekstis isegi võib niisugust asja ette tulla, et vahest isegi kas mingi riigi ametnik või keegi võib sul nõuda midagi, mis on isegi riigi seadustega vastuolus. Ja. Siis, ja isegi see riigi seadus, mis on algselt paika pandud, see võib olla nii-öelda õige Jumala sõna printsiipidega kooskõlas, aga sult võib keegi ametnik või inimene nõuda midagi, mis on vale. Mis on vale siis Jumala seadustega mitte kooskõlas või isegi ka riigi seadustega mitte kooskõlas. Siis ka sellises situatsioonis sa pead aru saama, sa ei pea sellele alistuma. Nüüd Jumal peab andma sulle tarkust, kuidas käituda, kuidas tegutseda sellises situatsioonis ära, nagu öeldakse lahmima hakka lihtsalt umbes, aga leia tark ja praktiline rakendus ja lahendus sellistes situatsioonides. Amen. Kas ma tohin ühe vana teema üles võtta? Võtan või võta? Sa ei tea. Ma arvan, et see kannatab rääkida küll. Koroona ajast räägime natuke. Meie riik pani selles ajastus päris mitmeid reegleid paika, mis on tänasel päeval tõestatud ja kohtu poolt paika pandud, need olid meie riigi seaduste vastased. Nõuded, mis puudutasid maski kandmist, nõuded, mis panid paika selle, et nõuti seda vaktsineerimistunnistust ja sunniti inimestele peale vaktsineerimisi. Need olid kõik isegi meie riigi seaduste vastased. Need on tänasel päeval tõestatud faktid. Need ei ole isegi mitte enam vandenõuteooria, need on reaalselt paika pandud faktid. Kohtus tänasel päeval paika pandud faktid. Nüüd me omal ajal tegelikult tegime mitmeid otsuseid, mis võib-olla mõtlesid, mis te teete, miks te niimoodi teete. Sellepärast, et me nägime seda, need ei olnud kooskõlas Jumala sõnaga. Aga me leidsime sellise strateegia, et me ei hakka kellegiga sõdima ja korraldama mingit suurt mürglit selle ümber. Tegime kinnised koosolekud, olime siin koos, ei kandnud maske, kui keegi soovis, või keelatud ei olnud. Ja tegime asju täpselt nii, nagu meie tundsime, et peaks tegema. Nüüd, kas see on mingisugune nii-öelda, ma ei ürita ennast kellegi vastandada, kes tegi seda teistmoodi, aga iva on selles, me peame aru saama, on teatud situatsioonid, kus me ei saa alistuda ka riigi poolt pandud reeglitele, mis on vastuolus ka isegi riigi seadustega. Nüüd meil võib tulla kahjuks sellised olukordi ette, aga sa pead leidma selle tarkuse. Me leidsime selle tarkuse, kuna see on erapind ja uksekoodid on meil teada ja need koosolekud olid kinnised ja mitte kuskil välja kuulutatud ja leidsime rahuliku viisi, et me saime edasi tegutseda.
Nüüd, miks me tegime niimoodi? Sellepärast, et piibel õpetab seda. Ma tean, ma korjasin vana asja üles, võib-olla ma kellelegi astun varvastele selle teemaga. Aga nüüd minu eesmärk ei ole mitte varvastele astuda, vaid välja tuua just selle sama elemendi, et meil peame alistuma ka riigi korrale, kui see on kooskõlas Jumala sõna printsiipidega ja kui see on ka kooskõlas ka isegi riigi paika pandud seaduste ja reeglitega. Amen. Nüüd see on pikk teema, võib-olla võiks veel rääkida, arutada, aga tänu Jumala kõik need asjad on tänasel päeval möödas ja me usume, et me oleme elus ja tervelt sellest asjast läbi tulnud kõigest ja see minevik, kiitus Jumalale. Ma usun, et sellised asju ei pea enam vähemalt meie elu ja jooksul enam korduma hakkama. Aga meil peab olema vahest tarkust ja nagu öeldakse, leida vahest nišid ja see on see situatsioon, kus sina pidid ka, ütleme, kui mind kui koguduse juhti usaldama, et me nagu öeldakse, teeme õieti, võib-olla kui sulle tundus isegi, et kas päris nii peaks tegema. Ma usun, et nagu öeldakse, tark on, nagu öeldakse, järgida seda, mis Jumal on tegemas ja võib-olla vahest sa ei pruugi selles situatsioonis kohe mõista, miks või mida tehakse, aga küll sulle antakse selgus selles asja sees. Ja tookord ma mäletan, ma jagasin ka ühe koosolekul ühe sõnumi, millest ei ole ühtegi jälge küll internetis maast tollest ajast, sest et seal oli väga otsesed ja väga konkreetsed kirjakohad ja printsiibid ja see on seotud nende teemadega tegelikult ja me peame vahest neid asju mõistma. Amen? Okei. Vaheteema siin, aga ma tean, jätame selle siia paika, kui sul oli natuke teine arvamus selles suhtes, see ei ole elu ja surma küsimus. Amen. Ja kiitus Jumalale, me läheme Jumalaga koos edasi. Amen. Okei. Ja tähtame sinna, ma torkisin võib-olla ühe teema, mis õrn vahest, aga las ta olla. Nii, aga lähme tagasi selle teema juurde. 1. Peetruse 2:13. Ühe asja ma veel ütlen. Ka isegi, kui need asjad on tänasel päeval möödas, me ei pea sõda korraldama inimesega, kes arvab ühtemoodi sellest või arvab sellest teistmoodi ja see koroona ajal peetud sõda, mis oli koguduste ja kristlaste vahel, see oli üks suur rumalus. Me oleks pidanud kõik armastuses käima, ükskõik kuidas keegi sellest asjast arvab ühtepidi või teistpidi. Me ei ole kutsutud kaaskristlastega sõdima ja kaklema mingisuguste maskide ja vaktsiinide ja mida iganes asjade ümber, isegi tänasel päeval ka mitte enam. Amen. Nii et sul on õigus oma arvamusele, aga see ei ole see, mida taeva ukse peal küsitakse. Amen. Ja isegi Peetrus ei küsi sul seal neid võtmeid ka, võtmed tal on olemas nagu nii, aga sinul on ka need võtmed olemas. Kõige olulisem on see, kas Jeesus on sinu issand. Amen. Kiitus Jumalale. Aga lähme tagasi siis. 1. Peetruse 2:13. Alistuge kõigele inimeste seatud korrale issanda pärast. Nüüd, kuigi siin on väljend kõigele, me saame aru, meil on piiblis mitmed kirjakohti, mis räägivad sellest, et kui see ei ole, nagu öeldakse, kooskõlas Jumala sõna printsiipidega, siis sa ei pea sellele alistuma. Amen. Olgu kuningale kui ülemale valitsejale või pealikule kui neile, keda tema on läkitanud kurjategijale nuhtluseks, aga heategijale kiituseks. Sest nõnda on Jumala tahtmine, et teie tehes head tõkestaksite mõistmatute inimeste rumalust. Kui vabad ja mitte kui need, kelle vabadus on kurjuse katteks, vaid kui Jumala sulased. Austage kõiki, armastage vendi, kartke Jumalat, austage kuningat. Nüüd see on üks huvitav väljend, kas sa märkad, austage kuningat. Nüüd, kas on võimalik, toome tänase päeva hetke situatsiooni. Kas mina näiteks Jumala sõna valguses saan nõustuda näiteks tänase valitsuse mitmete otsustega ja isegi mõningate seadustega, mis nad vastu on võtnud? Võid julgelt öelda, ei saa. Ei saa alati. Kas ma pean neid austama? Jaa. Sa ei nõustu ja sa ei saa sellega nõus olla ja ma pean austama. Kuidas on võimalik? See on küll võimalik. Me peame aru saama, nüüd seesama meie keelekasutus, kuidas me väljendame oma mittenõustumist, kuidas me räägime neist, mis on meie hoiakud, mis on meie suhtumised. Me ei saa kunagi riigijuhte, isegi kui me ei nõustu nende otsuste ja valikutega, me ei saa neid mõnitada, me ei saa nende kohta rääkida mingeid sobimatuid sõnu ja mida iganes asju, isegi jäädes nagu viisakate, aga siiski sobimatute sõnade juurde. See ei ole aktsepteeritav, sest Jumal on ütelnud, me peaksime neid austama. Näiteks ka politsei puhul, mille ma tõin oma kirjaga välja, me peaksime kasutama vägagi
aupaklikke ja ka nii-öelda ka austavaid väljendeid ja sõnu. Ma ei tea, on igasugused slängi sõnu aeg-ajalt eri perioodil läbi käinud, ma ei tea, mis need praegu isegi on, mind ei huvitagi väga. Ma tean, kunagi 90-ndatel olid igasugused väljendid, mingisugused pollarid ja mingisugused igasugused asjad, need ei ole aktsepteeritavad. Ta on politsei, sa jääd viisakaks, sa jääd konkreetseks ja korrektseks. Ja kui ta isegi sind peatab ja kui sa oled ise kiirust ületanud, leib sulle trahvi, siis sa ei pea midagi, ma ei tea, kristlikku piip isegi ütlema sinna, ma ei tea, kes asju olemas on. aga sa pead vastutuse võtma, olema targem teinekord, nagu öeldakse, ja arvestama sellega, et aga siiski see austus peab säilima. Amen. See peab säilima. Ka riigijuhid, ka erinevad ka ametkondades olevad, nii valitsuse liikmed, Riigikogu liikmed, ka inimesed, kes on erinevates parteides ja kelle arusaamadega võib-olla isegi sa väga tõsiselt ei nõustu ja alla ei kirjuta, sa pead jääma viisakaks. Ja see on üks väga oluline ja see on üks tõsine viga, mida paljud kristlased teevad. Kui nad hakkavad nendest poliitilistest asjadest kas omavahel või isegi vahest mingisuguses, ma ei tea, kas või saates või mingis muus kontekstis kuskil rääkima, siis nad vahest lähevad selle sama mentaliteediga, mida see maailm teeb. Mida see maailm teeb, on see, et kui see partei või see, kes seda teist või kolmandat teeb, ei meeldi mulle või ma ei nõustu temaga, siis ma ütlen tema kohta midagi natukene nahaalset, midagi räiget, võib-olla isegi ebaviisakat või mida iganes. See ei ole sinule kui kristlasena aktsepteeritav. Nüüd mille juurde me tuleme tagasi? Me räägime alistumisest Jumalale. Et su meelevald võiks toimida. Kuidas me palume selle riigi eest efektiivselt? Miks vahel ka koguduste, isegi kristlaste palved selle riigi eest ei kanna vilja, on see sama just, et nendel on väga negatiivsed ja väga ülbed ja uhked ja isegi sobimatud hoiakud nende riigi juhtide suhtes. Ja räägivad neid asju ja võib-olla mõnitavad ja ütlevad teisi ja kolmandad, neljandad asju. Isegi kui sulle see või teine kolmas ei meeldi ja see, et võib-olla isegi mingis situatsioonis keegi kuskil kirjutab kuskil mingis ajakirjanduses, sellepärast sa pead vaatama, kas sa pead lugema üldse. Amen. Kui selles on mõnitav ja väga negatiivne hoiak selle inimese suhtes, isegi kui sa ei nõustu tema valikutega, sa ei saa selle alla kirjutada, parem on seda mitte isegi hakata lugema. Sest kui sa toidad ennast selle mõttelaadiga, siis varem ja hiljem tuleb ka see sinu suust välja. Sest me oleme kutsutud austama inimesi, kes on pandud meie üle. Amen. Nad on sinu üle pandud ja me peame neid austama. Amen. Nüüd lähme 1. Thessaloniklastele 5. peatükki. Ma rääkisin Jumala sõnale istumisest, siis ütleme riigi korrale või ka riigi juhtidele ja ka ütleme ka kaasa arvatud politseile, siin võib olla teisi ametkondi veel samuti, ka neile alistumisest. Ja nüüd on ka vaimulikud juhid. Ja siin ta ütleb 1. Thessaloniklastele 5:12. Ta ütleb seda siis kogudusele, koguduse inimesele. Aga me palume teid, vennad, tunnustada neid, kes teevad tööd teie seas ja on teie ülevaatajad issandas ning juhatavad teid. Kas sa märkad, ta kasutab ükseid sõnu rääkides tegelikult siis vaimulikest juhtidest. Ta ei ütle, et ta on pastorid, see võib olla ka mingist muus vaimulikus ametis olev inimene. Ja ta nimetab neid, et nad teevad tööd, siis see on üks asi ka, ma käin selle siia vahel, ma ei ürita ennast nagu kaitsta, aga lihtsalt me printsiipide mõttes ka mõistaksime. Meie ümber on päris palju erinevat laadi ameteid inimestel. Ja mõndade ametite puhul inimestel see hõivatus on võib-olla, ütleme, mingisuguses muus viisil, ütleme teine, kes teeb füüsilist tööd, võib-olla tassib ja tõstab ja teeb igast asju ja ta on päeva lõpuks, ta on füüsiliselt tõsiselt väsinud. Ta teeb tööd. Nüüd keegi teine inimene võib-olla töötab arvuti taga ja ta nii-öelda teeb nagu vahest, me ütleme, peaga tööd. Kas see on ka töö? See on ka töö. Ja erinevad inimesed võivad väga palju erinevat laadi tööd teha ja mis ei pruugi olla füüsilised väsitavad asjad, aga meil võib-olla on mentaalselt väsitavad asjad. Nüüd samamoodi näiteks ka pastori või vaimuliku töötegija, see on ka töö. Kas inimeste eest palvetamine, inimestega rääkimine, see on töö. See ei ole lihtsalt mingi aja veetmine, see ei ole lihtsalt muud pole teha või midagi taolist. Ei.
kindlasti oleks muud teha. Ja nüüd ta nimetab seda, edasi ütleb, et nad siis on ülevaatajad. Ma loen sulle selle sama laiendud tõlkis, siis sa saad sellest sõnast võib-olla ka natuke parema aru need sõnadest. Ütleb, me palume teid vennad, et te tunneksite ära need, kes töötavad teie seas. Tunnustage neid sellistena, nagu nad on. Hinnake ja austage neid kõiki. Teie juhte, kes on issandas, teie üle ning neid, kes manitsevad lahkelt, noomivad ja julgustavad teid. Kas sa märkad? Noomivad ka. Mitte ainult ei julgustavad ka kindlasti, aga noomivad ka, kui vaja. Ja ta ütleb, mida ta ütleb siin siis meie lähen seal tagasi tõlki juurde. Need ülevaatajaks issandas ning juhatavad teid. Või nagu siis laiendud tõlge ütles, et kes on issandas teie üle. Nüüd, kui sa oled kunagi meesterahvana sõjaväes käinud, mina ei ole seal käinud, mitte sellepärast, et ma päris ei kõlvanud, aga kuna see ajast oli siuke huvitav, et kus oli vaja, nagu öeldakse, pastori tööd teha ja ma ei saanud sel ajal minna sõjaväkke, kui ma ise olin pastor ja kasutasin tolleaegseid omapäraseid seadusi, mis võimaldasid pastori töökohal samas edasi töötada ja olla nii-öelda sõjaväe nimekirjas piltlikult. Ja siis sellisel kombel tegutseda ja maksta neile tegelikult nagu justkui teist kümnist tuli maksta tol ajal. Nüüd seda seadust ei eksisteeri enam. Võib-olla minu jaoks pandi, et ma saaksin. Ei, ma ei tea seda. See tol hetkel eksisteeris niisugune seadus. Tänasel päeval enam ei ole võimalik. Ja see ei olnud usulistel põhjustel, et ma nagu ei olnud nõus püssi kätte võtma. Ei, kristlane võib püssi kätte võtta. Ja see jutt, et nagu öeldakse, kristlane ütleb, mina ei võta püssi kätte ja Jumala sõna ütleb, et ma ei tohiks tappa. Huvitav, mis jaoks Jumal Ananias ja Safira surnuks lõi? Kas Jumal käsib inimestel midagi mitte teha, aga samas ise teeb seda? Siin on üks vahe, inimesed ei mõista, mis asi on mõrvamine ja mis ma kasutaksin teist sõna, et me saaksime nagu eristada neid ja teine on siis hukkamine. Kasutaksin kahte sükest sõna, et sa saaksid aru erisusest. Meil Piibel ei kasuta küll neid sedasi alati. Aga ta ütleb, et sa ei tohi tappa, siis ta räägib tegelikult seal mõrvamisest. Kui Ananias ja Safira surnult maha kukkusid, siis see oli, nagu öeldakse, Jumala poolne võiks öelda hukkamine. Nii-öelda Jumala karistus, Jumala kohtumõistmine. Üks neist on vale, teine seal on õige rakendus, kui see on. Kui keegi inimene läheb sõtta oma riigi eest seisma ja läheb sõjas nii-öelda vaenlase vastu sõdima ja selle käigus näiteks tapab vaenlase, siis see ei ole vale. Ja isegi ka kristlane võib julgelt öelda, et see ei ole vale. Ma tean, ma astusin võib-olla praegu päris tõsise varba peale, aga kas sa märkisid, me lugesime ennem Rooma kirjakohas 13. pealikist, ta ei kanna mõõka asjata. See mõõk ei olnud sellepärast, et lihtsalt natuke pepu peale patsutada kellelegi midagi taolist. See oli selleks, et kui selleks on vajadus, seda kasutati ja see inimene, kes nii-öelda tõusis tema vastu ja korda rikkus, ta tapeti. Ja Jumal ütles, et see on põhjendatud sellises kontekstis. Me peame natuke mõtlema nendes asjades ja maailm maalib meile väga teistsuguseid mõttelaade nendes asjades. Nüüd ma ei propageeri lihtsalt nagu öeldakse mingisugust tapmist või midagi taolist, vaid ma räägin, et on teatud situatsiooni ja teatud olukorrad, kus kahjuks tuleb seda teha. Selleks, et oma riiki kaitsta, oma riigi eest seista, on vaja minna vahest sõtta ja on vaja ka vaenlane tappa kahjuks. See ei kõla võib-olla üldse ilusti ja see ei ole väga mugav emotsionaalselt, aga see on asi, millele Jumal kahjuks kirjutab alla ja me näeme ka uues lepingus. Jumal kasutas kohtumõistmist ja ka võiks öelda siis surmamõistmist isegi teatud situatsioonides. Amen. Ja see ei ole muutunud uues lepingus tänasel päeval ka samamoodi. Nii et me sellepärast ei pea keegi tundma mitte mingilt päeval kristlasena halvasti, kui sa lähed sõjaväkke meesterahvana. Amen. Ja et sa pead seal püssi kandma, enamasti küll sa ei pea olema selles positsioonis, sa päris pead olema rinde peale kellegi vaenlast tapma, aga selles mõttes see valmisoleku selline peab olemas olema. Ja selles ei ole midagi valet. See ei kõla hästi ja ma saan aru, ideaal oleks see, et üldse üks asju ei oleks, aga kahjuks
Kahjuks me ei ole ühtses ühiskonnas alati igal pool elamas, kus seda ei juhtu. Aamen tohib öelda ka selle koha peal. Mõtle need asjad üle ja uuri piiblis, see on tegelikult reaalsus ja see patsifism, see süke mõttelaad ei ole piibelik, see on vale õpetus. See, et kristlane ei tohi võtta püssi kätte, ta ei tohi mis iganes märki tulistada või ei tohi midagi taolist nii-öelda isegi ennast valmistada selle jaoks. See ei ole Jumala sõnast pärit õpetus, see on vale õpetus. Ja ma tean, see on levinud teatud kristlikes ringkondades, isegi mõned kristlased ütlevad seda, et mina ei lähe sõjaväkke ja siis teevad asendusteenistust ja leiavad, nad on väga vaimulikud, nad on väga petetud. Sest, et toome teise teema veel ka siia juurde. Piibel räägib sellest, et mehed peaksid armastama oma naisi. Kuidas see seotud on? Kui sa uurid välja, siis ta võrdleb seda sellega, kuidas Kristus armastas kogudust. Ja võrdleb Jeesuse, mis asja, selle sama hoiaku ja suhtumisega. Ja me näeme, kuidas Jeesus seisab ka oma koguduse eest. Ja me näeme, ta läheb ka isegi nii kaugele, kui see peaks olema vajalik. Ta nagu öeldakse, seisab ka nii-öelda väga jõumeetoditega. Ja kas kõrvaldab isegi inimesed tee pealt ära, kes tulevad koguduse vastu. Herodes kukkus surnult maha, sellepärast, et ta oli tulnud koguduse vastu. Kes ta tegi? Jumal tegi seda. Ja kui mehed armastage naisi ja kui sinul on vaja sinu naist füüsiliselt kaitsta ja see sisaldab enesekaitset, mis võib minna võib-olla vahest väga kaugele, siis sul on sellega seaduslikes raamides täiesti voli ka kristlasena seda teha. Aamen ja amen. Ma usun Jumala kaitset. Ei, sul on rusikas olemas, kasuta seda, kui vaja on. Ja vahest, kui need kristlased on sellised äpud selles mentaliteedis, nagu ma ei tohiks kristlasena, kui keegi lööb mind vasta ühte nägu, siis ma keeran teise ette. Vaata, otsi välja see kirjakoht. See räägib printsiibist ja hoiakust ja just ta räägib ka selles mõttes ka halbade asjade tegemisest, kui selles mõttes ta ei räägi füüsilisest kaitsest, kui on vaja selleks. Amen. Tervita oma rusikad ära ja kui on vajadus, ma ei räägi vägivaldsusest lihtsalt, aga kui selleks on vajadus enese-kaitse lähtekohast seista oma naise eest, siis näita oma jõudu ja seda, mis sa oskad ja õieti käituda oskad. Ma tean, mõne inimese võib paaseks jutt ajada, aga vaata, meil on nii-öelda, piilis on õige lähtekoht olemas nendes asjades. Me ei lase asjadele endast üle sõita, me ei pea olema need, kes on nagu öeldakse olukordade probleemide ja kuradi probleemide tekitajad. Amen. Samas muidugi see peab olema juhitud pühast vaimust ja sa ei pea kohtadesse ronima, et sellised probleeme ei tekiks isegi. Amen. Aga kui need peaks tekkima, siis jää kindlasti riigiseaduste raamidesse, aga jää ka sellesse potentsiaali, mis sulle on antud. Amen. Kiitus Jumala. Nüüd keegi pärast tsiteerib pastor Jaanust, et mehed peavad kellegile peksa andma. Ma ei ütelnud päris seda. Nii, okei, läheme tagasi siis teemasse. Niisiis, ma loen loeme tegelikult seda tavalist tõlget uuesti veel. Kes on siis, aga palume teid vennad unustada neid, kes teevad tööd teie seas ja on teie ülevaatajad issendas ning juhatavad teid. Ja pidada neid üpris väga armsaks nende töö pärast, pidage rahu ise keskis. Niisiis, ta räägib kellestki, kes on issandas sinu üle. Nüüd, kui sa hommikul ärkad ülesse ja saage sellises olukorras, nagu öeldakse, nagu saab teada, mis tegelikult siis on. Sest see inimene nagu on võib-olla natukene ähmane ja kuidagi võib-olla unine veel, siis ta nagu öeldakse, küsid, kuidas on sellega asi. Siis peaks küsima, kes on sinu üle issandas? Sa peaks teadma, kes see on. Näiteks sõjaväe kontekstis ka me võiks reamees Palu kutsuda, aga teda ei ole, jõudis juba ära minna, aga ta võiks rääkida, kuidas see asi käib. Öeldakse plaksti, ärkame välja, seda tuleb teha, tõused, kohe liigud, tegutsed ja sa tead, kes on sinu üle, sa tead, mis sa pead tegema, sa tead, mismoodi nii-öelda pead tegutsema. See on selline vägagi nii-öelda selge asi, et seal ei ole mingisugust ähmast värki. Ka vaimulikes asjades me peame teadma. See on inimene on pandud mine üle
Nüüd saame aru, kui võib-olla ma toon selle sõjaväe näite, meil ei ole võib-olla koguduses selline asi, et nagu öeldakse, pastornile käsib poo peal laseb, aga iva on ka selles samas, et me siiski mõistame seda vaimulikku positsiooni. Nüüd millega see kõik on seotud? Alistuge issandale. Ja siin ta ütleb, mida olge nii-öelda sõnakuulelikud ja ka tunnustage neid, kes on teie üle. Sinu meelevald ka kuradi üle ei saa toimida, kui sa ei ole vaimulikult ennast alistanud. Ja see ei ole mitte see, et ma käin ka selles koguduses. Ja see on tore, et sa käid seal koguduses. Aga mis tähendab, et ma olen vaimulikult ennast alistanud? Sa tunnustad selle Jumala sulase positsiooni enda üle. Kui tema on rääkimas sulle Jumala sõna, sa võtad seda tõsiselt. Sa ei mõtle, et mis ta sellest jälle räägib, mulle see üldse ei meeldi ja mis iganes. See ei ole alistumine. Pidid seda koroona asja torkima. Ma saan naisega veel pool õhtut veel sellest rääkida, mida iganes nüüd. Saad aru, ma ütlesin seda, et see ei ole eluline küsimus. See ei ole asi, mille ümber me hakkame kaklema. See oli osalt kindlasti minu nii-öelda lähtekoht ka, aga saad aru ikkagi, see on oluline teema, et me saame aru seda, et inimene on pandud positsiooni ja ta on vaimulikult sinu üle. Ma ei tea, mul ei ole seda mugavam rääkida, aga ma pean seda rääkima, Viibe õpetab seda. Ja sa tunnustad seda. Ja mis tähendab veel, kui see sõna tuleb, ütleme Jumala sõna, mis jagatakse, Jumala sõna printsiibid, ütled, jah, Jumal, sina oled rääkinud mulle. Ja sa saad ka sellest aru, et sageli Jumal võib anda mulle midagi sulle rääkida, mis võib sulle mitte täna vaja minna, aga mida läheb sul võib-olla homme, võib-olla kuu, võib-olla isegi aasta pärast vaja. Ja Jumal annab selle varustuse sulle täna kätte ja sa ütled selle, jaa, ma võtan selle, see on minul ojalik, see on oluline, see on midagi sellist, mis või siis vaeta vahel, kes sa märkad, siin oli see sõna ka korrigeerida või ütleme, või siis ka manitseda on see vanas eesti keeles siis. Ja vaeta vahel mingi asi on ebamugav või kuidagi natuke oli terav või ja juhtis millegi asjale tähelepanu, mis sinu elus peaks muutuma. Sa ütled, jah, see on vajalik, see on oluline. Näiteks ma mäletan, ma olen seda rääkinud, aga ma räägin seda uuesti, kuna ma pean enda peal nagu näiteid tuua. Kui mina sain pastoriks siin koguduses, siis ma teadsin, meie kogudus oli nagu loodud kuidagi iseseisva kogudusena ja üsna pea olles just Tomata piiblikoolis õppides, ma mõistsin seda, et see ei saa päris nii olla, see ei ole korrektne. Nüüd ma ei mõelnud kohe seda, et me peame sinna või tänne nagu kuskil liituma hakkama ja taolist, aga ma sain aru sellest printsiibist, et mul on vaja vaimulikult kedagi minu üle. Ja mitte selles mõttes minu üle, et kui mul on mingit nõuannet vaja või mingi probleem, et ma saan tema jutule minna. See on üks osa sellest. Aga et see on ka vaimulikult see positsioon, et ma olen allutanud ennast temale ja kui tal on midagi väga olulist öelda või anda ka sihikut või suunda, siis tal on õigus rääkida neid asju. Ja ma võtan neid asju tõsiselt. Amen. Ja ma tabasin ära, et mul on vaja sellist tüüpi kontakti või suhet. Nüüd selle leidmine ei juhtunud väga kiiresti, kohe 1992 sain pastoriks ja 2000, kui ma lõpetasin Paidesse Järvemaa kristliku keskuste piiblikooli, nimetus oli vist Piibliakadeemia vist, eks, ja siis Jumal andis väga selge teadmise, et kui me abiellusime Kaiga, me peaksime pastor Kenneth ja Teni võtma enda üle ka vaimulikult just ka pastori rolli. Et me allutame ennast neile. Nüüd nad ei ütle meile täpselt ette, mis me peame koguduses tegema ja kuidas kõik nüansid asjad peavad käima, aga nad teavad, nad on vaimulikult selles positsioonis. Amen. Nüüd, kas me alati kõigis nüanssides nõustume, mida nad ühest või teisest asjast see ei pruugi alati nii olla. Aga me peame teadma, et nad on selles vaimulikus positsioonis ja see on väga oluline ka, et ka kogudused, mis on funktsioneerimise, koguduste vaimulikud töötegijad, ütleme juhid just, eelkõige nimetame neid pastoriteks, ka nemad peaksid olema vailevalla all. Nad peaksid olema, see peaks olema ideaal, ma saan aru, kahjuks alati ei ole sellisel kombel kõikjal toimumas, aga see peaks nii olema. Ütleme, on erinevad koguduste liidud, kus on see süsteem väga konkreetselt silusti paika pandud ja toimumas, aga vahest on need samad iseseisvad või üksik kogudused, kus seda ei ole funktsioneerimas ja sageli see tekitab tõsiseid probleeme. Ja kui inimene ei ole mitte mingil kombel, mitte mingisugust aruandlust ega mitte mingisugust nii-öelda vaimulikku alistumist, kui sellist ei ole, ja ta on täiesti nii-öelda oma ette. Üks kogudus, kellega me lõpetasime suhted, seal on täpselt see asi just niimoodi.
ma ei hakka sinna minema praegu, sest ma olen rääkinud seda privaatsemalt, aga ja see on täpselt niimoodi, see on nii kurb ja see räägib sellest, et tegelikult see kogudus on täiesti minemas, kes teab kuhu suunas. Ja inimene peab vaimulikult olema selles positsioonis, meil on vaja, sest meie meelevald toimib selle kaudu. Sinu üksikisikuna meelevald toimib selle kaudu ja ka kogudusena meelevald toimib selle kaudu. See, et me võime teha Jumala tahet või teostada Jumala tahet, et ma võin julgelt öelda kuradile, astu minema. Miks pärast? Sest ma tean, mul on tugev tagapõhi. Ja see ei ole mitte inimeste käest tulnud, vaid jumalik strateegia on see, mis selle on käivitanud, mitte strateegia, vaid see jumalik nii-öelda alistumine on selle käivitanud. Ja sellepärast ka sinul on see väga oluline ja vast inimesed, kes lasevad mingil pahandumisel, kibedusel või mingisugusel konfliktsel mentaliteedil tulla enda mõtetesse ja oma südamesse ka oma koguduse juhi suhtes. Mis nendega juhtub, nad sageli kaotavad oma elus sellesama meelevalla toimimise. Ja sageli mitmed probleemid hakkavad neid tabama. Terviseprobleemid, mingid muud segadused, õpetuslikud probleemid, kuidas need saavad tulla? Ta on andnud maad. Ta on astunud sellest alistumise positsioonist välja. Amen. See on, hõiskamist ei ole täna, aga see on vaja meil ka mõelda nende asjade üle. Amen. Kogu selle jutu mõte ei ole see, et mina üritan, nagu öeldakse, oma jõudu kuidagi rakendada või oma ennast paika panna. Ei, selle mõte on lihtsalt see, et kui me saame nendele printsiipidele pihta, siis see toob ühe jumaliku õnnistuse ja tõstab meid sellesse meelevalla positsiooni. Mitte see, et me saame meelevalla, vaid meie meelevald hakkab toimima. Ja vahetevahel mõned inimesed, nende meelevald ei ole just sellepärast toimimas, kus nad on kodus, ütleme, ma ei tea, see pruugi abielu paari puhul olla, see võib olla mingis muus kontekstis ka. Siis nad on jälle, mulle see üldse ei meeldinud, saad aru? Ja see on väga ohtlik mäng. Kas kõik peab meeldima? Ei pea. Kas kõik on ideaalselt korrektne, kõik, mis öeldakse ja tehakse? Ei garanteeri päris. Sest ma ei ole täiuslik ja keegi, kes siin jagab sõna ees, ei ole ka kunagi täiuslik. Aga sellegi poolest hoiak on väga oluline. Me võime ka olla austavas hoiakus ka isegi mitte päris samamoodi kõigist asjadest mõeldes. Amen. Sulle ei pruugi samasugused, mis iganes lemmiktoidud olla või samasugused, mis iganes muud asjad olla, mis mulle meeldivad ja me iganes. Ja ei peagi olema nii. Saad aru, ma räägin nendest sükestest vähem olulistest asjadest ja vahest mõned inimesed lähevad ka koguduses niivõrd tõsisesse konflikti ja lahkmeelde just selles, et nagu mingisugune väga praktiline asi, seganes. Umbes sükesel tasemel, et miks pastor ütles seda ja miks ta toda ütles ja miks ülistus peab olema just nükestes riietustes ja miks ta pani sükesed reeglid ja miks nad ei võiks natuke lõdvamalt ennast tunda ja miks too ja miks too. Need ei ole üldse tähtsad teemad. Sest et see ei ole üldse eluline teema tegelikult. Aga miks sa siis teed seda? Sellepärast, et me peame mingisuguse süsteemi tegema ja mingisuguse korra panema selles mõttes, nagu öeldakse, ja see on see asi, mis mina tunnen oma südames, me peame ühina tegema ja vahest on mõningad asju, mille kohta mul ei ole kirja kohta sulle päris anda. Mul on üldprintsiip võib-olla anda. Aga mul ei ole täpselt kirja kohta. Aga ära lase mitte mingil pahandumisel, mis iganes teemas see on, isegi kui sa võib-olla päris nii ei arva. Sest et ütleme ka kodus, kui me räägime, kohe me jõuame sinna ühe teise kirjakoha juurde ka. Mehed ja naised, pange ka ennast valmis. Saate teie ka. Ma teen nalja. Mu eesmärk ei ole kellelegi, nagu öeldakse, vasta näppe anda. Aga vahetevahel inimesed, nagu öeldakse, mõtlevad seda, läks mu mõte jooksis minema. Et nagu öeldakse, nad lasevad selle mingisugusel väikesel detailile, praktilisel asjale endale mingi hoiaku ja negatiivse asja tuua sisse ja nad ei saa aru, kuivõrd hävitav see võib olla. Kus inimene võib avada kuradile ukse oma elus ja tema meelevald lihtsalt ei toimi ja ta on tegemas kõiki võib-olla põhiasju isegi õieti. Ta on andja, ta on tubli jumalasõna uurija, ta on palvetaja, aga tal on konfliktne ja selline kibe meelsus sees. Ja kõik see asi võib joosta lörri ja ta võib tohutuid probleeme oma elus näha. Ja ta küsib, miks need asjad juhtuvad? Sellepärast, et sul tuleb alistuda. Alistuda. Ka nendel inimestel, kes on sinu üle pandud. Amen.
Vaata, Hebra 13:17. Ta ütleb, olge sõnakuulelikud oma juhatajale ja alistuge neile, sest nemad valvavad teie hingi, nõnda nagu need, kellel tuleb aru anda, et nad teeksid seda rõõmuga ja mitte ohates, sest teil ei oleks sellest kasu. Ma loen sulle selle lahingut tõlkes. Olge kuulekad oma vaimulikele juhtidele ja alistuge neile, tunnistades nende autoriteeti teie üle. Kas sa märkad seda? Tunnistades nende autoriteeti teie üle. Sest nemad valvavad teie hingede üle ja hoiavad teie vaimulikku heaolu, olles need, kes peavad oma hoolekande eest aru andma. Nüüd see on seesama, et nagu juhtidel tuleb aru anda selle suhtes, kuidas nad on inimeste eest hoolitsenud, mis nad on teinud ja mis nad on tegemata jätnud. Ütleb, las nad teevad seda rõõmuga, mitte kurbuse ja ohkega, sest sellest ei oleks teile mingit kasu. Nüüd, ma arvan, et see on hea meel, kui sa ei pea ohkama, sellises situatsioonis, eks ju. On mõned teised ohked, võib-olla, mis on head asjad, aga selles situatsioonis ta ütleb, et see ei peaks olema see, mida peaks tegema. Aga me peaksime kristlastena, on siin tegelikult õhus vist, palvetame natuke hetke, kuidagi nagu halleluuja, tänu sulle, isa. Isa, ma tänan sind, et sinu sõna on meie jaoks hea. Isa, sinul on head asjad meie jaoks valmis pandud. Tänu sulle, isa. Tänu sulle, isa. Halleluuja. Reintraha arazepro kelevötro stesemproni der kendra samikröstöge fröstömikua retöse fo terstese poa. Mina olen andnud sulle oma sõna. Ma olen asaldanud su kätte oma sulased ja inimesed, kes on sinu üle pandud. Seepärast võta see sõna, mis tuleb ja haara sellest kinni, et see võiks sind ehitada, et see võiks sind julgustada, et see võiks sulle sihiku anda. Ja sellisel viisil võttes see sõna ja alistudes ja kuuletudes selle, mis mina olen sinule andnud, sa saad nägema, kuidas minu soosing ja minu õnnistus ja ka minu meelevald on sinu elus funktsioneerimas. Ja kurat lahkub ja astub minema, sest sina kasutad oma meelevalda ja ta ei saa sinu elu vähem hävitada. Sest et sa oled seisma ühel kindlal alusel, alistudes mulle, alistudes riigi korrale ja alistudes neile, kes on pandud sinu üle. Seepärast käi selles alistumises ja sa näed, kuidas ta põgeneb sinu juurest. Ja probleemid lahkuvad, segadus lõpeb, sest sina oled kasutanud oma meelevalda, mis nüüd ka toimib. Seepärast käi selles meelevallas ja käi selles alistumises ja sõnakuulelikkuses. Halleluuja. Kiitus Jumalale. Tänu sulle, isa. Halleluuja. Niisiis, Jumal on meid kutsunud. Nii, lähme nüüd ühe kirjakoha juurde veel. Efesastele 6:1. Ta ütleb, lapsed, kuulake oma vanemate sõna issandas. Sest see on õige. Austa oma isa ja ema. See on esimene käsusõna, millel on tõotus. Et su käsi hästi käiks ja sina elaksid ja kaua elaksid maa peal. Nüüd, kas sa märkad, kellega ta siin räägib selles kirjakohas siis? Kõige esimesena, mis esimene sõna on? Lapsed. Amen. Kuulake oma vanemate sõna issandas. Ehk siis olge oma vanematele sõna kuulelikud. See väljend kuulake sõna ei tähenda see, et kuula, mis ta räägib, siis okei, räägi ära oma jutt, mis sa tahad rääkib. See ei ole see. See räägib kuuletumisest. Nüüd, kui ta räägib kuuletumisest, ta ütleb esiteks, see on õige, aga nüüd kas sa märkad, ta seob sellega ühe teise teema, ta ütleb, et austa oma isa ja ema. Nüüd,
sa võid täna olla juba nii-öelda täiskasvanud ja isegi elada oma ette ja oma perega juba. See kirjakoht ei muutu. Sina peaksid austama oma isa ja ema. Ma räägin tegelikult alistumisest ja sellest, kuidas sinu meelevald toimib. Kui ta on tänasel päeval nii-öelda elab ja maa peal on, siis sellegi poolest sa peaksid austama. Tema suhtes nii-öelda see käitumine, hoiakud, kui tal on, ütleme, kui ta on vanem, näiteks mul endal on ema, on ikkagi juba arvestatavas vanus üle 80 ja tegelikult juba hakkab 85 lähenema tegelikult juba. Ja tal on aeg-ajalt vaja mingisuguseid praktilisi asju, mis minu jaoks nagu tunduvad vahest, ma võiks loomulikult mõelda, et nagu näiteks seal oli vaja kasvuhoone kastmiseks oli üks voolik paika pandud, seal ühe akna vahelt läbi ja helistas mulle, et kas sa saaksid tulla läbi, et see sealt ära võtta. Mõtlesin, miks ta ise ei võta, sest tema jaoks oli see lihtsalt liiga raske ja keerukas see asi, mis iganes. Ja ma ei mõtelnud midagi, mõtlesin, et hea meelega muidugi, aga mul vend jõudis juba ette sellest, aga see asi sai tehtud. Ja üks erinevaid lihtsaid praktilisi asju või siis näiteks tal on arvutis vahest midagi, vanem inimene ei ole arvutiga väga sina peal alati, et kuule, kas see asi oleks seda või kuidas ma seda teeksin või kuidas ma toda teeksin või siis näidata talle kannatlikult ära, seda tehakse nii, seda tehakse niimoodi. Kui ta sain talle nutitelefoni, siis see oli tema jaoks paras sükene keeruline ooper, aga tänasel päeval ta on õppinud enam-vähem selle asjanduse põhifunktsioonide kasutamise selgeks. Ja see on ka olla kannatlik, austushoiakut suhtuda ja näidata rahulikult ilusti talle see asi ette ja mitte mingisugust negatiivset hoiakut ei tohiks sellise asja juures olla. Nüüd see maailm teeb kahjuks teistmoodi. Nendel on suhtumine, sina ei teagi, mis sina oled, tule ajaga kaasa ja mida iganes. Meil ei peaks selliseid suhtumisi olema. Sa peaksid austama oma vanemaid. Amen. Isegi kui nad võib-olla ei ole isegi oma elu tänasel päeval Jumalale veel andnud, sellegi poolest see sama austav hoiak võib olla sageli see võti, mis tõmbab nad Jumala juurde. Nad näevad, et sina käitud teistmoodi nendega. Sinu jaoks tema läheb korda inimesena need asjad, mis tal iganes vaja aidata, abistada ja see on see suhtumine, mis peaks meil olema. Amen. Vahetevahel mõned inimesed on kasvanud üles, isegi võib-olla mitte kristlasena, neil on harjumus sisse kujunud oma vanematega kuidagi olla, kas ma ei tea, arrogantne või natuke kuidagi vahest öelda midagi või nokkida midagi taolist. Ei, kristlasena sul on aeg uuendada oma meeleid ja käituda jumalikus armastuses ja austada. Ja see on seotud jällegi sinu meelevalla toimimisega. Amen. Nüüd, kui sa oled isegi tänasel päeval, ütleme, lapseheisuses, selles mõttes lapseheisuses, et sa kogu aeg, aga just see, et sa elad oma vanemate juures ja oled nende katuse all, siis see on ka väga loogiline, väga oluline, et sa hoiad seda sama austavat hoiakut. Amen. Ja nii kaua, kui sa oled teatud eani, ei ole veel jõudnud, see on väga loogiline, et sa kuulad ka, mis sa neil on öelda ja mis sa lähem kuuletud selle. See on sinu meelevalla, ka isegi lapse puhul, sinu meelevalla toimimise tagatiseks. Amen. Sest et vaata, mis ta seostab sellega. Esimene on see, et su käsi hästi käiks. Mis see tähendab, kui sa piiblis leiad selle käe hästi käimise, siis see ei räägi sellest, et nii-öelda päris viisakalt käib siin liigasest. Ei, see ei ole sellele viide, vaid see räägib tegelikult edust ja isegi väga kõelides kohtades ta on tõlgitud tegelikult jõukuseks isegi. Nüüd ma ei tea, ma ei ole seda välja otsinud selle konkreetse kirjakohaga, aga minu meelest on seal ka see sama sõna. Siis, ja teine on kaua elaksid maa peal. Mis asja? See, kui laps käitub nahaalselt oma vanematega, on ülbe, sõnakuulmatu, see võib põhjustada tema elus haigusi, kuni isegi surma. Vaikuse koht, aga see on kirjutatud siia, kaua elaksid maa peal. Amen. Vanas lepingus oli selle suhtes väga karmid reeglid. Kui laps ei kuulanud nii-öelda oma vanemate sõna, siis oli kuni selle tasemeni, et nii-öelda viigeda kuskile väljapoole linna visaki kividega surnuks. Nüüd tänu Jumal, et me oleme tänasel päeval armu ajal elamas ja sellist praktikat ei pea tegema enam tänu Jumalale, aga nagu öeldakse, me näeme seda, et see räägib sellest, kuidas Jumal sellist tüüpi mässu suhtub. Jumal on pannud sinu üle inimesed. Amen. Ja kui sa oled laps, siis sa peaksid seda väga tõsiselt kuulama ja mõtlema selle peale. Sinu vastutus on kuuletuda oma vanematele. Amen.
ja selle taga on õnnistus. Amen. Nüüd ma lubasin rääkida meestest ja naistest. Mul ei ole selle kirja kohta välja otsida, ma tsiteerin seda mälu järgi. Nüüd Piibel ütleb sükse asja, et naised alistuge oma meestele. Ütleb vist, eks ju. Nüüd, kas sa oled märganud seal üks huvitav fraas ka juures? Issandas. Jumal on pannud perekonna peaks mehe. Mis see tähendab? See, et ta on juhi rollis ja ta on juhtimas. Samuti ta peaks olema, mis asi, ka alistumas muidugi. Siis ka jumalikule meelevallale, Jumalale ja tema sõnale ja ka vaimulikele juhtidele, kes on tema üle pandud. Aga nüüd saame aru, kuna tegemist on täiskasvanud inimestega, siis sina, kes oled mehe rollis, sa ei saa oma naist panna alistuma. Aga naine peaks seda ise tahtma teha. Miks pärast? Sest see mõjutab väga oluliselt seda, kas tema enda meelevald on toimumas ja funktsioneerimas. Amen. Sest me nägime seda sama just, et kui see inimene on Jumala korrale alistunud, siis ehk alistumine, sõnakuulelikkus Jumalale on see, mis annab meie kätte ka selle meelevalla, selle positsiooni kasutama meelevalda. Ja samamoodi abielu kontekstis ka. Nüüd teise külje pealt ta ütleb, ma tõin selle kirja koha ka välja, see on Efesuse kirjas, mehed armastage oma naisi. Räägib sellest samaski ja siis tagapool lõpus ütleb, naised alistuge oma meestele. Nüüd, mis ta toob need kaks ala välja ja seda on Piiblis tegelikult isegi mingis mõttes nagu kordub see mõte. Sest nendel on vaete vahel need samad nõrgad alad, millega mõlemad peavad tegelema. Ja üks probleem, mis vaete vahel ka perekondades tekib, on see, et mehed, nagu öeldakse, ei võta ka oma juhi rolli ja positsiooni sisse. Millest see väljenduks? Kui ma tõin sellest samast konfliktimeelsusest, siis kujutame ette, koosolek sai läbi ja perekond läks koju. Ja ma loodan, et sinu perekonda ma ei kirjelda. Ma igaks juhuks ei vaata kellegi poole, et ma kedagi konkreetselt ei sihiks. Koosolek sai läbi ja perekond läks siis koju ja istuti kahekesi autosse. Ütleme näiteks lapsi seal autos ei ole, siis on võimalik rohkem rääkida. Ja siis, nüüd ma ei ütle, et see alati nii peab olema, siis see naine hakkab ülema. Mulle see asi üldse ei meele, ei saa siin niimoodi seda ütlema. Päris paha tuju selle pärast ja mis iganes. Mees ütleb, et pole midagi, läheb üle, mis iganes. Ja siis asi sinna jääb. Siis tulevad järgmine pühapäev jälle tagasi ja siis jälle koosolek saab läbi ja siis naine hakkab jälle autos peale. Ma rääkisin sulle eelmine kord ka, see, mis ta ütles, see ei olnud üldse hea ja see oli süke. Ära nüüd hakku tekitama sellest probleemi, tahan ikka rahu oleks kodus ja ärme hakkame tekitama. Okei. Ja siis see naine vindub seda asja edasi ja edasi. Ja siis järgmine pool aastat läheb mööda. Siis ta ütleb, et ma olen kogu aeg sulle rääkinud, mulle ei meeldi see kogudus üldse, ma tahan ära minna, sest vaatan, siis ta ütleb see. Ja milles on probleem? Mees oleks pidanud esimesel korral, kui see hakkas peale, ütlema, me ei tegele selle asjaga. Ta on Jumala poolt paika pandud, jah, võib-olla ta tegi seda asja nii ja naa, aga me otsustame, meie kodus on rahu selles suhtes, me ei lase konfliktsust, me ei lase halbu hoiakuid, me ei lase siin neid tulla esile ja me tõstame selle praegu välja, sest mina olen mees, kes on perekonna pea ja sükest asja ma ei luba siin. Ma ei saa sind, nagu öeldakse, sinu suud kinni keerata või öelda kõike käskida ja see on sama vahest, mehed peavad, nagu öeldakse, panema mingis kohas stopi teatud asjadele. Et need asjad ei vinduks ja ei vinduks. Mõni ütleb, aga kui ma niimoodi teen, siis see naine on pahane, siis teeb mulle ingliskeelne ilus väljend silent treatmenti, see tähendab seda, et ta ei räägi muga enam mitte midagi, mitu päeva või midagi taolist ja magamistuppa pole ka mõtet eriti ronida ja igas sükesed trekid võivad tulla vahest. Ja mees mõtleb, et ma parem ei torgi neid asju. Iva on selles, me ei saa lasta teatud asjadel, nagu öeldakse, sõita lihtsalt üle pea ja neid hakata ruulima. Kui me saame aru, et see printsiip on vale ja me ei lase konfliktsust, me ei lase halbu hoiakuid lihtsalt valitseda meie perekonnas ja see on rohkem kui väärt see, et nagu öeldakse, küll see naine sellega hakkama saab, see lõpetab selle silent treatmenti ära.
Ja kui ta käib koguduses, siis talle räägitakse sellest varsti ja ta saab aru ka, et peab teistmoodi käituma. Nüüd ma tõin ühe situatsiooni, see ei pea alati nii olema ja see ei ütle, et see on alati naiste probleem. Aga iva on sellest, et me peame nagu öeldakse vahest jälgima, kui sa oled kutsutud juhtima perekonda, sa pead vahel panema teatud kohas jala maha, ütlema, asjad on nii ja ma ei nõustu sellega. Mul tuleb meelde üks situatsioon, ma ei saa ühtegi nime öelda, ja ma ei saa isegi kogudust ka öelda, aga ma lihtsalt kirjeldan seda üldisemas plaanis. See ei olnud meie koguduses, see oli ühes teises koguduses. Ja seal oli selline situatsioon, kus just üks koguduses oli naine, kes oli koguduses käimas ja mees oli seal koguduses olulises kohas tegutsemas. Ja see naine pidevalt rääkis taga pastoreid, kritiseeris, andis hinnangud ja tegi seda kodus ja tegi seda ka teiste kristlastega läbi käies. Ja see oli pidev probleem ja see jõudis lõpuks ka isegi pastoriteni, sest et see oli kogu aeg asi, mida ta kogu aeg sealt suust tuli see terav keel . Ja siis nad läksid ja kutsusid selle mehe jutule ja rääkisid selle asja lahti, et sina pead selle asjaga tegelema. Sa pead ütlema oma naisele, selline asi ei ole aktsepteeritav, see ei ole õige, see on vale. Ja see mees ei tahtnud seda teha, sest et muidu, ma ei tea, mis see põhjus oli, aga võib-olla see põhjus võis olla see just seesama, et ta ei tahtnud, et nagu konflikt oleks ja ta tahtis rahu ja tahtis rahulikult kodus olla ja elada ja mis iganes, et tema ei saa ju seda naist väänata ja keelata. Ja jättis selle tegemata. Ja see asi vindus ja mandus edasi ja edasi, kuni lõpuks see perekond läks lõhki, kuni see mees astus sealt kogudusest isegi võib-olla negatiivse hoiakuga ära ja väga tõsised probleemid kerkisid sealt üles. Täna päeval tänu Jumalale, Jumal on saanud selle mehe uuesti Jumala riigi töösse taas tõmmata ja uue perekonnadele anda, aga kõik need kannatused ja asjad, mis sellest kõik tulid ja ka need lapsed, kes said sellest tegelikult kannatada, kõik need asjad oleks olemata jäänud. Meil on võimalik midagi teha nende asjadega. Me peame vahest panema jala maha ja ütlema, kurat, ma ei anna sulle maad, ma alistun Jumalale ja ma alistun neile, kes on pandud minu üle. Amen. Amen. Me peame neid asju mõtlema ja see on võib-olla vahest väga õrn teema ja me ilmselt ei taha nendest asjadest rääkida, ei taha neid asjad keegi torgiks, aga me peame nagu öeldakse jälgima. Miks Piibel ütleb, et olge valval, tee vastane, kurat käib ümber, otsides, keda neelata. Pakkuda välja kibedust, pahandumist, konflikte, erinevaid asju, tagarääkimisi, mis iganes. Ja üritatakse välja panna. Ma ütlen, see on ainult naiste ala, aga see võib olla ühest teisest kohast tulla, aga et me peame vahest nende asjadega tegelema. Spetsiifiliselt võtma selle asjad kratist kinni ja ütlema, isa, see on sinu tahe. Amen. Kiitus Jumalale. Paletame siin. Isa, sina tead, milleks meil neid asju vaja on. Isa, ma usaldan, et sinu sõna teeb tööd inimeste eludes. Sinu sõna vormib inimesi, kujundab neid. Ja isa, mis iganes ka ma olen välja rääkinud, võib-olla ka mis on minu võib-olla arvamus või mingi subjektiivne asi olla, las see jääb kõrvale, aga isa, las see, mis sinu sõnas on öeldud, mis sinu sõna on paika pannud, las see jääb tugevalt iga inimese südamesse, las see iganes räägib nende vastu, muudab neid ja toob neile lahendused. Isa, anna meile tõesti täna tarkust, et me võiksime käia alandlikkuses, et me võiksime olla alandlikud esmalt kõigepealt sinule, sinu sõnale ja kuuletuda sellele, mis sa oled meile ütlemas ja meile rääkimas. Siis, et me võiksime alandlikud ja alistuda kõige riigi poolt seatud korrale ja kõigile Jumal, mille taga on Jumal, kõigile korrale süsteemile. Isa, et me selle alistuksime. Isa ka, et me võiksime olla alistuvas positsioonis ka vaimulikele juhtidele, kes on meie üle pandud. Ja isa, et me käies selles võiksime tõesti näha seda meelevalda toimus. Isa mitte võiks, vaid isa, et me saame ka nägema seda tõesti. Näeme, kuidas meelevald toimib ja kuidas kurat astub minema, kuidas probleemid lahkuvad, kuidas asjad kaovad, haigused kaovad. Jeesuse nimel tänu sulle, isa. Kiitus su, isa. Isa, ma tänan sind meelevalla eest, mis sa oled andnud meile. Selle meelevalla eest, mis toimib tänu sellele, et me oleme alandlikud ja oleme alistunud sinule. Tänu sulle, isa, selle meelevalla eest, mis sa oled andnud. Halleluuja. Ma tunnen ühte asja oma südames praegu. Ma ei tea midagi konkreetset inimeste või kellegi kohta. Ma ei tea, võib-olla on see mõni või mitu inimest, iganes see võib olla. Sa oled aru saanud, mingis asjas seal on olnud midagi paigast ära, mis ma täna puudutasin.
ja kuna Jumal nagu kõnetas sind ja võib-olla adresseerid seda asja, et kuule, see asi tuleks korda seada või see asi ja sa tegid juba oma südames otsuse. Jah, ma enam niimoodi ei käitu. Ma otsustan teistmoodi tegutseda. Ma otsustan võib-olla oma vanemaid austada. Ma otsustan mis iganes alistuda nendele juhtidele, kes on minu üle pandud, alistuda riigikorrale, erinevad asjad. Ja sa mingis osa kohast tegid väga selge otsuse. Ja võib-olla sa ei hüüdnud isegi halleluuja selle koha peal, aga see oli üks südame selge otsus. Ma panen selle asja paika. Sinu meelevald on jälle selles maas toimimas nüüd. Ja mõne puhul just ma tähen seda, kuidas mingid probleemid, kas need on haigused või mingisugused muud asjad on kerkinud üles sinu elus. Ja sul on meelevald nendel käskida kaduda. Sul on meelevald. Sul on meelevald. Amen. Sul on meelevald. Sa võid jala maha panna, sa tead, ma olen ise inimene valitsuse all ja ma ütlen ja see peab lahkuma. Amen, nagu see sõjapealik ütles ka. Ma olen ise inimene valitsuse all ja kui ma ütlen neile, siis nad peavad seda tegema. Ja kui ma ütlen, seda aru, tema kasutas oma meelevalda selles mõttes inimeste üle, aga me kasutame ka vaimses mõttes just meelevalda, ka kuradi üle, probleemide üle, haiguste üle, segaduse üle. Amen. Ja ma ütlen ja see peab kaduma. Ma ütlen ja see peab kaduma, sest mul on antud meelevald. Mul on antud meelevald ja ma olen alistunud Jumalale ja seisan vastu kuradile ja ta põgeneb, võtab kogu oma kupatuse kaasa. Halleluuja. Kiitus su isa, ma tänan sind, et sina oled andnud meile meelevalla. Jeesuse nimel sa võid konkreetselt tegeleda mingisuguse alaga, mis on sind häirimas või segadust tekitamas. On need mingid haigused, tõuseme võib-olla isegi ülesse. On need mingid haigused, on mingid segadused, on mingisugused muud probleemid, mis on hakanud sinu elus üles kerkima. Sa oled teinud ühe selge muutuse, otsuse, alistuda, kuuletuda Jumalale ja teha Jumala tahet ja nüüd anna käsklus nendele asjadele kaduda. Tänu su isa. Jeesuse nimel ma käsin nõustudes nende inimestega, kes iganes võtavad usus kinni, käsin nendel haigustel kaduda, käsin sellel puudusel kaduda, käsin segadusel kaduda. Jeesuse nimel, kurat, sa ei tekita enam segadust, sa ei tekita enam probleeme nende inimeste elus, sest nad on alistunud isa sinule, nad on allutanud ennast sinule, nad on alistunud riigikorrale, nad on alistunud vaimulikel juhtidele, nad on alistunud oma vanematele, kes iganes, mis iganes situatsioonis ja nüüd Jeesuse nimel, kurat, põgene. Koos oma probleemidega, haigustega, kõigi segadustega, puudusega, astu minema. Jeesuse nimel, tänu sulle isa. Tänu sulle isa nüüd vabaduse eest. Halleluuja, halleluuja, tänu sulle isa. Tervenemiste eest, rahu eest, kiitus sulle isa, rahu eest, halleluuja, halleluuja. Kellegil kaovad täiesti igasugused uneprobleemid, plaksti, ma isegi ei kutsu välja sind ja hakka tuleb käsi peale panema. Selle sama otsusega lihtsalt sellega on lõpp. Sellega on lõpp ja sa magad, nagu vahest nagu öeldakse, nagu väike beebi. Magad täiesti rahus. Sest sa oled lihtsalt jala maha pannud ja kurat astub minema. Halleluuja, kiitus su isa. Halleluuja, halleluuja. Kellegil kaovad peavalud, mis on korduvalt tulnud. Pidevalt jälle mingisuguses situatsioonis on kerkinud üles jälle ja sa ei ole aru saanud, millest see on. Oled võtnud selle tabletti ja mis iganes. Need kaovad, sest sa oled astunud meeleva positsiooni ja kurat astub minema. Kurat astub minema lihtsalt. Jeesuse nimel, halleluuja, halleluuja, rahu, üleloomulik rahu. Inimene, kes on rahutuses ja stressis ja pidevas maadlemas olnud muredega edasi-tagasi, murest välja. Sa heidad selle asja üks kord ja lõplikult tema issanda peale ja sa käid vabaduses. Sa käid vabaduses ja kurat astub minema, sest sa kasutad oma meelevalda ja see meelevald hakkab toimima. Kiitus sulle isa, halleluuja, see meelevald hakkab toimima. Halleluuja, kiitus su isa. Kiitus su isa. Halleluuja. Tänu su isa. Halleluuja. Ma usun, et Jumal on midagi väga olulist teinud mitmete inimeste jaoks ja sa oled nagu oleks astunud välja mingisugustest püsivatest, sükestest korduvatest probleemidest. Lihtsalt tänu sellele, et sa oled astunud sellesse õigesse kohta sisse. Kiitus Jumalale. Halleluuja. Amen. Võib-olla eestlastena me alati ei väljenda oma emotsiooni tohutu imeliselt, aga sellegi poolest me võib-olla isegi peaks seda tegema. Mitte emotsiooni väljendama, vaid tõesti oma rõõmu väljendama, oma tänulikkust väljendama Jumalale. Halleluuja, kiitus su isa, ma tänan sind, et me oleme vabad issandas. Tänu sulle isa, et me oleme vabad issandas, me käime sinu meelevallast, käime selles, mis sa oled andnud meile. Tänu sulle isa, vabadus, kiitus su isa, alistuge Jumalale. Seiske vastu kuradile ja ta põgeneb teie juurest. Kiitus Jumalale. Halleluuja. Amen. Kiitus Jumalale. Aga
võid istuda, selles mõttes lõpetame selle